Danki Roman Cynthia. Mi ta sinti mi privilegiá, sí. Mi ta sinti mi privilegiá ku Dios ta usando mi pa mi por trese e mensahenan di e seminario ku nos lo bai tene ku ta shete dia di seminario. Sin embargo, m'a duna espasio pa kada un siman ku mi trese e dos temanan. Awe nos ta kuminsá ku un tema, pero djasabra awor ku djadumingu, asina e ta sigui. Por ta tin un posibilidat ku e djadumingu ki tin un tiki problema. Pasobra e nan ka hür mi e lugá aki a bisa mi ku nan a lubidá ku un hende a pidi nan pa nan tin algu ki den nan, pero e di nan ta kaba mitar di seis. Pero mi di kuné kon e di ensa nan mester limpia e lugá ke kuné. Mi ta kere si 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 e koi bai dor mi ta preferá di lag'é numa nos ta sigui bai e otro e otro un djasabra ku djadumingu. Dis pa esunnan ku ta aki nan sa kiko por sosodé. Djasabra ta dor si. E djadumingu por ta ainda nos no sa. Bon. Si mi ta bis'é mi ta bis'é si. Awenochi hopi kontentu di mira kada persona ku a bini kinan awenochi. E tema ta hopi interesante pa kuminsá un seminario. P'esei mi intitul'el Hopi Religion, Un Solushon. Religionnan ta asina hopi den mundu, pero religion a wòrdu formá pa kerementu di un persona, el a bira rasa, el a bira un kultura ku ta pasa over di un generashon pa otro atraves di mama i tata di un famia ku ta bira un kerementu. Nos tur, rumannan, di un òf otro manera ta nanse mará na un religion gaba, sí òf nò? Sinembargo, Beibel no ta deskribí religion den Skritura, solamente e ta bisa asina aki den e buki di Romano 12, un. P'esei mi ta roga boso, rumannan, pa medio di e misericordia di Dios, pa presentá boso kurpanan komo sakrifisio bibu i santu, aseptabel pa Dios, kual ta boso sirbishi spiritual. Tamen Dios ta baser religion den e sentido aki. Solamente un kaminda den Santiago e ta bisa, Santiago un 27, e ta bisa ku laga religion puru, sin mancha, imakulada dilanti di Dios e Tata, esta ta ke men bishitá e huérfanonan, e biudanan i den nan tribulashonnan, i warda boso mes sin mancha di e mundu. Ke men, mi ke kuminsá mustrando bo manera bo a sita tresel riba pantaya ku tin asina tantu manera di kere ku a pasa di un generashon pa otro. Anto e ora ei nos ta kuminsá, nan ta kere tambe den sea un dios òf diosnan. Ku mester adorá. Anto esei a kuminsá fe na prinsipio. Semper ami ta bisa hende pa bo komprondé presente, pa bo por prepará pa un mehor futuro, bo mester bai prinsipio. Kiko a sosodé ku bida ta asina aki? Bo mester bèk. Pero bo no mester keda biba ai atras. Ai atras mester bira un un eksperensia pa bo presente. Anto ora bo ta prepará pa un mehor futuro. Laga nos ban wak kiko pasa na prinsipio. Bo sa, hopi bes mi ta bisa ku mi ta tene seminario, mi ta bisa hende, mi ta kompará semper ku un pelíkula. Bo ta bai pa bo bai wak un pelikula. Bai yega lat. Bai yega lat. Tur hende ban di bo, bo ta puntra, pero ken hende ei ta? Te a mat'é? No, te, te hasi kiko? Dikon? Pasobra bo no ta tei pa bo mira kiko a kuminsá. Anto bida ta e mesun kos. Ta p'esei tin hopi religion. Pasobra hopi be nos ta nanse mará na un religion, pero nos no a puntra nos mes ta dikon nos mama ku nos tata a kere asina ei. Anto nos no a buska pa nos mes. Anto mi ta bai kumins'é na e promé yunan di Adam i Eva. Ku ta Kain i Abel. E ta bisa den Genesis kuater, unu te ku shete. Genesis kuater, un te ku shete ta bisa, Awor e hòmber tabata tin relashon ku su esposa, Eva, i Eva a sali na estado i a duna lus na Kain. I el a bisa, Mi a haña un yu hòmber ku yudansa di Señor. Bo sa dikon e ta bisa ku yudansa di Señor? Pasobra Dios a primintié den Génesis tres diesinku ku maske ku el a faya, pero fo'i bo mi ta bai saka un simia ku lo derotá esun ku a butá bo faya. Anto ora Kain a bini na eksistensia di, Señor a duna mi e yu. Anto despues el a duna lus na Abel, ruman hòmber di Kain. I Abel tabata un wardadó di bestia, ma Kain tabata un kunukero. I a sosodé ku den kurso di tempu Kain a hiba un ofrenda di fruta di tera pa señor. Adorashon a kuminsá, rumannan. Adoracion a cuminsa. Anto Abel, di su parti tambe, a hiba for di e promenan cu a nace di su cria di bestia chikitu i di nan vet. I Señor a acepta Abel su ofrenda, ma Cain su ofrenda e no a aprecia. Dikon? Pasobra nan mama ku nan tata a splika nan kaba kiko bo tin di hiba komo ofrenda. Despues ku e mama ku e tata a peka, nan a kue blachi tapa nan kurpa kuné, Dios a mata un karné bisti nan e kueru, kual ta un símbolo di e simia ku el a primintí. Segun nos bai Bo ta yega na komprondé. Ma Kain i su ofrenda e no a apresiá. Ke men, dos adorashon a kuminsá. Un Dios a aseptá, e otro Dios no a apresiá. Señor a bisa Kain, Pakiko bo ta rabia? Si bo no hasi bon, piká ta lur na bo porta. E kos aki no ta bon pa nos komprondé, no? Ora nos kometé un fayo, no rekonosé. Loke a pasa ku Kain, p'esei Dios di kuné, Piká ta lur na bo na bo porta, pero abo mester domin'é. E deseo ta pa bo, ma abo mester domin'é. Anto esaki tabata e adoracion i formacion di e promé dos religionnan di mundu, cu a plama despues di Deluvio. Nos ta corda cu Dios a dicidi cu hendenan tabata asina malbado cu el a dicidi cu e ta destrui hende, bestia cu tur cos. Pero Noe a haña grasia. Di akuerdo ku Génesis ocho, seis, ocho, el a haña grasia den bista di Dios. Anto bin plamamentu fe riba riba superfisie di tera. Génesis dies, unu i tambe versíkulo 32. Awor esakinan ta e generashonnan di Sem, Kam i Jafet, e yu hòmbernan di Noe, i nan a haña yu hòmbernan despues di deluvio. 32, Esakinan ta e famianan di e yu hòmbernan di Noe segun nan desendientenan den nan nashonnan, i for di esakinan e nashonnan a wòrdu partí riba tera despues di deluvio, di kual nos tur a nase fo'i un mayor su kerementu, ya, kiman Eva ku ku Adam a pasa e kerementu p'e dos yunan, un a obedesé, kere loke ke mama ke tata bisa, e otro no. Anto despues a bini destrukshon, atrobe Dios ta laga e mundu sigui krese na poblashon di hende, anto ta bisa e ora ei nan a plama rònt. Dus, bo ta mira ku nos tur ta nanse di nos mayornan ku kerementu, ku kustumber, ku ta bira un kultura i religion ku nos ta wòrdu eduká, siña, i ta esei nos ta kere sin buska pa nos mes kiko i kua ta e berdadero adorashon strepi religion. Kua religion nan kuminsá bisa awor ku Dios ta bisa pa abo por ta un sakrifisio bibu, aseptabel, agradabel dilanti di Dios? Esei a pasa ku ku Abel i tòg Kaino. Dios Kreador, sabiendo ku hende a pèrdè e berdadero razon di adoracion, e ta demostr'é na nos den Genesis 11, unu te kuater. Despues ku nan a plama riba tera, wak nan a bai hasi ki hende. Awor henter e tera tabata tin un mes idioma. I mesun palabranan. I a sosodé ku ora nan tabata biaha bai pariba, nan a haña un sabana na e tera di Sinar, i a keda biba ayanan. Sinar awe ta kaminda Irak ta, rumannan. E ta wòrdu yamá Mesopotamia tambe. Babilonia. Hopi bia bo ta tende e nombernan pero bo no sa. Den Bijbel e ta e ta mencioná e otro. Nan a keda biba yanan i un a bisa otro, Ban laga nos traha klenku hinka den fòrnu pa nan seka bon i nan tabata usa klenku na lugá di piedra i nan tabata usa breu na lugá di klei. I nan a bisa, Ban laga nos traha un suidat, un stat pa nos mes, i un toren ku su tòp ta bai yega te den shelu, i laga nos traha un nòmber pa nos mes, pa nos no wòrdu plamá riba superfisie di henter tera. Ke men, e toren ku nan kere traha dor ku un be Dios a buta deluvio bin yena e tera ku awa, nan ta bisa, e biaha aki ku bo laga awa nos ta te ariba, awa no ta yega nos. En bes di skucha loke Dios ta bisa, nan mes ke traha nan forma di skapa. Anto Dios a baha pa mira kiko nan tabata hasiendo. Versíkulo sinku te ku nuebe ta bisa, Dios a baha mira kiko i a konfundí nan. Señor a baha pa mira e siudat i e toren ku e yunan di hende a traha, i Señor a bisa, Mira, nan ta un pueblo, i nan tur tin e mesun idioma. I esaki nan kuminsá hasi awor, nada ku nan proponé pa hasi lo no ta imposibel. Bo sa dikon? Aki ratu bo ta pensa ku Dios a traha nos ku tur e skillsnan di dje. Esei ta hopi tristu ora ora e hende bisa ku nos a bini di makaku ku koe lokonan aki. Anto Dios a bisa, versíkulo shete, Ban laga nos baha bai e nan i konfundí nan, nan idioma, pa nan no komprondé otro su idioma. Einan nan a bini diferensia di idioma. Dios a konfundí e idioma. Asina e Señor a plama nan for di einan riba e superfisie di henter tera, i nan a stòp di traha e suidat. P'esei su nòmber tabata Babel, pasobra einan Señor a konfundí e idioma di henter tera, i for di einan Señor a plama nan riba superfisie di henter tera. P'esei, Dios ta asina bon ku humanidat. Ata e toren aki ku nan a tranka men ora awa bin a biaha ki sienna ya nos. Pero Dios ta tin otro plan. Fe dje hendenan ku a wòrdu plamá di Babilonia, Dios a disidí ku e ta yama un persona pa e kuminsá un religion kuné. Ya. El a yama un persona for di e pueblo konfundí. Ya. Konfundí den nan kerementu, konfundí den nan kustumber, konfundí den nan kultura i religion. Asina bon Dios ta ku hende. Ami sa esei rumannan pasobra mi tambe tabata konfundí un tempu. Pero mi ta gradisí Dios ku el a abri mi wowo ku awe asta mi por pas'é over pa bo sa. E ta bisa den Génesis diesdos, unu te ku tres, Awor Señor a bisa Abram, Sali for di bo tera, for di bo famianan, i for di kas di bo tata, bai n'e tera ku mi mustra bo. Bo sa di kua ki ta un problema humano? Loke nos mama ku nos tata, nos famianan, e kustumber, anke ke tabata robes, pero ta idea nos a biba. Pasobra bon ke bo ta bo famia no, bon ke lòs fe nan. Ta nasi yaba asina ei, ta asina m'a kere semper. I lo mi hasi bo, e di, e di kuné, ora mi saka bo, lo mi hasi bo un nashon grandi, i lo mi bendishoná bo, i hasi bo nòmber grandi, i lo bo ta un bendishon, i lo mi bendishoná esnan ku bendishoná bo, i esnan ku maldishoná bo, lo mi maldishoná, i den bo Tur famianan di mundu, un persona Dios a yama, bis'é den dje, tur famianan di mundu lo ta bendishoná. Pa medio di Abraham su desendientenan, Dios a primintí. Éxodo. 3, 15. Ademas, Dios a bisa Moises, Bisa e yunan di Israel, Señor Dios, boso tatanan, Dios di boso tatanan, e Dios di Abraham, e Dios di Isaac, e Dios di Jacob, a manda mi serka boso. Esaki ta mi nòmber pa semper. Kua Dios? E Dios Todopoderoso ku a krea. E ta Dios di Abraham, Dios di Isaac, Dios di Jacob. Akinan Dios ta mustra bo ku el a sigui ku nan fe Abraham bai n'e yu Isaac, Isaac su yu Jacob. Pa bo komprondé ku desendiente ku kultura ta sigui. Anto esaki ta mi nòmber konmemorativo. Eigenlijk henter mundu kon mester konmemorá e Dios ei. Di generashon pa generashon. Mundu mester konosé i rekonosé e Dios i adorashon berdadero, rumannan. Awor nos tur a nanse bo un religion? Na mi bisa esaki, tin sinku religion grandi na mundu, den kual tur tin yen taki. Ya. E sinku religionnan ta promé hudaismo di Abraham, hinduismo, ya, esei ta e India, kulinan, etcetera. Despues bo ta haña esun islam ku awe ta mas grandi na mundu na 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 miembresia. Anto bo ta haña kristianismo ku ta un terser parti di mundu. Pero ora bo kue e tur tres ku ta kere den Abraham, esta hudaismo, kristianismo ku islamismo, e ta mas ku mitar di poblashon di mundu, sin konta Buda ku kona ke den. Kmen kristianismo ta un terser parti, pero kiko pasa ku kristianismo? El a krea masha hopi taki robes. E no a keda na e Dios berdadero. E tin un bida di dje, pero ku dje meskla ku n'ta kuadra. Mesun kos ku Kain. Kain di mi tambe ta adorá. A tamba trese fruta, Dios di kuné, bo n'ta agradá mi. Pero awendia hopi bende ta bisa bo, ya, mi ta adorá Dios manera mi ke, manera mi por. Esei Cain a bisa Dios. Pero Abel no. Abel a skucha loke su mama ku su tata bis'é kon kiko mester trese den adorashon. San Juan 4, 24, Dios ta spiritu. Dios no ta hende. Dios ta un spiritu, i esnan ku ta ador'é mester ador'é. Amèn, amèn. Den spiritu i bèrdat. Dikon? Pasobra konfushon di kerementu i adorashon a plama rònt mundu. Pa motibu ku tin 4000 religionnan na mundu. I na Kòrsou un ta eksepshon. Pero mi ta bisa bo un kos bon di nos dushi Kòrsou. Nos no ta ekskluié. Juan 4, 24 ta bisa nos mester adorá Dios den spiritu i bèrdat. Pero na Kòrsou tin kristian kual ta e mayor akinanan entre 85 pa 90% di hopi religion kristian. Bo ta haña algun kos chikitu di di hindu, islam, hudaismo. Hudaismo si a bin fe trempa na Kòrsou huntu ku e protestantan kristian. Anto e dushi ta di Kòrsou ku nos ta biba tur sort di religion huntu, tur sort di rasa, sin bringa ku otro. Nos ta haña ke koi ta un bendishon? Bo sa mayoria paisnan na mundu religionnan ta bringa ku otro. Wak ke ta pasando awor aki ya pa sinku luna na Gaza. Dikon Kòrsou ta bendishoná? Pasobra e ta resa? No, pasobra Dios a primintí e generashon di Abraham ku unda ku boso yega, ku boso trapa boso pia, no, e lugá ta bira di bosan. Bosan na Kòrsou kasi tur negoshi ku koe den pasado ta hudiu ta tei, ku e protestantan. Ora Hesus a topa e samaritano na pos, el a bisa el asina aki, Nos tatanan a adorá riba e seru aki. San Juan kuater, 20 te ku 24. I boso, awor, awor e señora samaritano ta bisa Hesus, boso komo hudiu ta bisa ku ta na Jerusalem hende mester adorá. Hesus a bis'é, Muhé, Mi ke bisa bo ki nan muhé ta un simbolismo di iglesia tambe. Di akuerdo ku Efesionan 5, 22 te ku 24. Bo por mark'el. P'esei mi ta bisa bin ku bo skref pa bo wak nan. Kere mi, Hesus a bisa e muhé, kere mi. E ora lo yega ku ni riba e seru aki, ni na Jerusalèm, Boso lo no adorá e Tata. Duro, no? Awe ta bisa nos mesun kos. E ta bisa, boso ta adorá tin bia loke boso no konosé. Nos ta adorá loke nos konosé. Aleluya! Ke men adoracion bo tin di konosé i komprondé Dios, rumannan. Un ta kuente ami ta ador'é na mi manera, ken ta ador'é no. Tanten ku bo no sa, Dios ke tu bai ta buska pa bo haña sa. Amen. Konosementu di Dios ta bida eterna. E ora e bida eterna ta kuminsá ku bo aki. Pasobra salbacion, Hesus ta bisa, ta bin for di hudiunan. Referiendo e mes ku a nanse fo'i dje desendiente di Abraham. Pasobra Dios ta Spiritu. Anto esnan ku ke ador'é mester ador'é den spiritu i bèrdat. Hesus ta e solushon mandá for di shelu pa klara tur konfushon di religion i adoracionnan robes ku a plama rònt mundu. Dios den su gran miserikòrdia ku e sernan ku e mes a traha, e di, No, di ningun manera mi ta laga nan. keda konfundí. Mi ta manda un solushon pa nan, fo'i shelu. E solushon no ta na mundu, e solushon no ta den religion. Bo sa hopi be no, mi sa topa hendenan ku ta pasa di un religion pa otro. Mi di, pero pasando den tur e religion ainda bo haña Dios. Den su misericordia bo ta hañ'é si. Basta bo ta sincero pa hañ'é. Anto esei ta pasa na mundu. Hende ta pasa di un religion pa otro. Hey, bo ntende ki nan ta bisa einan? Aki nan si, kiko? Ha, aya nan nan ta kura hende. Hey, nan si, asina, di un religion pa otro, en sa ku ta diablo ta kura, ni ku ta Dios, en ningun es. Drenta e religionnan grita aleluya, zwai man den laria, dal abou tembla, nan niun no tin niun konosementu di nada. Ma yega e bisa un hende, mi tambe a bai kaminda ta dal abou tembla, ante tempe un ta asuntu di awor nan a kue i be den iglesianan. E tempe ta na kas di un hende bo tin i bai. Tur e ta dal abou sapatia nan ta bisa mi nan rabia mi di ku nan kita nan fe banda mi pasobra mi tambe sa rabia. Bo ta korda? Si. Pasobra Dios a stima mundu rumannan el a manda su unigenito yu Pa ken ku kere den dje, ruman, mi por tene kuantu seminario ku mi ke splika bo, pero ami no por kere pa bo. Fe ta bin di kiko? Tendementu di kiko? Romanonan dies dieshete, Fe ta bin di skucha i di skucha e palabra di Dios. Pero hende ta bisa, Mi tin hopi fe. Mi tin fe ku mañan mi ta, mi ta, mi ta gana un biachi. Mi tin fe ku mi ta bai buska trabou i mi ta haña, ta bai e ta haña trabou. Pasobra Dios a stima mundu, ku el a duna su unigénito Yu. Unigénito, no? Ora bo mira e palabra skibí unigénito, ta nifiká un den su mes sorto. Ke men un tin pa igual'é. Ha? Pa ken ku kere den dje no bai pèrdí, ma tin bida. I bida eterno. Ki ora e ta kuminsá? Awor atei Melvin a menshon'ele, na mi les'ele fo'i Beibel, so mi no tin e skibí einanan. San Juan dieshete versíkulo tres. Wak, tin poko ku mi ta buta akinan, pero tin poko ku mi ta bisa bo, skibi nan pa bo tambe mira nan. So mi ke pa bo mes prueba pa bo mes. P'esei mi ta bisa, bin ku bo skref, ku bo pèn, ku bo Beibel, pa niun hende no ta pasobra sòldá di bèrdat. Edward Young a bis'é ta asina e ta. San Juan dieshete tres ta bisa, I esaki ta e bida eterno, ku nan por konosé bo. E úniko Dios berdadero. E úniko Dios berdadero i Jesucristo kende bo a manda. Kema rumannan awe nochi no no ta importa na kua religion bo ke ta. Kita fe loke ku no ta e Dios berdadero. Sòru pa abo adorá e Dios berdadero. Pasobra tin hopi diosnan tambe na plama. Anto ta bisa den dieshete, Pasobra Dios no a manda su Yu den mundu pa kondená mundu. Ma pa mundu wòrdu salbá dor di dje. Ata e tuòr di hanga aki. Esun ku kere den dje, versíkulo diesocho, no ta kondená. Bo ta kere awe nochi? Bo ta kere pa bo no ta kondená? Dikon? Esun ku no ta kere, kema nos ta nanse kondená. Fe kua religion ku nos a nanse bo'i dje? Fe kua mama ku kua tata ku nos a nanse fo'i dje? Nos ta nanse kondená. Pasobra, dikon bo ta nanse kondená? Pasobra e no a kere den nòmber dje Yu unigénito di Dios. Anto p'esei nos dushi pais Kòrsou ta bendishoná. Pasó 85 pa 90 porshento di poblashon kristian, aunke e kristianismo a haña masha hopi taki si, e ta poko mesklá ku un par di kos ku no ta kuadra si. Pero ta bo mester wak den Beibel kiko ta kuadra kiko no. Ni maske sòldá e bèrdat bis'é, wak e pa bo mes bisa, Sòldá ta kimi shibu ke kohe, kohe si mi ta kere. E no ta skibí asina. Tur lugá, wak, awor mi ta les'é pa bosan mir'é. Kòrda bon, e hudiunan yega kinan entre dieseis 51 anto dieseis 54, nan haña derecho di praktiká nan kultura, nan religion. Ya. Ke men nan tin manera un 370 aña. Kada bes mi ta bisa e kos aki, mi sa bisa mi amigu aki. Nos mandatarionan no sa pasobra nan ta manda ni hende pa e representá ku e úniko. Mi sa ku tin mas, pero segun mi ta esaki ta e úniko pais ku hudiunan a biba den dje pa 370 aña sin nunka a haña atakenan zionista. Nan no sa mes, e mandatarionan. P'esei e lugá aki ta bendishoná. Dios a bisa nan, Tur lugá ku boso planta di pia trapa, mi ta duna boso manera mi a bisa Moisés. Kòrda e palabranan ku Moisés, mi sirbidó Señor, a ordená boso, bisando, Señor boso Dios ta duna boso sosiegu, pas. Ni den nan paisnan tin pas ku nan haña na Kòrsou. Anto e arabirnan ku ta biba akinan mi sa kumpa dader seka nan, nan mes ta bisa mi, No tin niun kaminda mas mihó ke lugá aki. Anto tin bes nos mes no tin balor di dje. Mesun kos nos mes nos tin balor di Jesucristo tampoko. Ora bo haña balor di Jesucristo, nada otro no por kita bo fe dje. Sin embargo, adoracion di religionnan cristian mundialmente a confundi mundu. Wak den Hecho 17, versiculo 16. Despues mi ta lesa 22 te ku 28, tambe versíkulo 30. Awor miéntras ku Pablo tabata spera riba nan na unda? Atenas, na Gresia. Gresia ta sentro. Di adoracion robes. Anto nos a contamina cu cu catolicismo a tuma yen cos di adoracion di Grecia mezcla nan den cristianismo. Anto hopi be nos tin mane miedu bisa e berdad. Pero esei ta e bèrdat. Pablo pará den Areopago a bisa, Hòmbernan di Atenas, mi ta mira ku boso ta masha religioso den tur sentido. Na Kòrsou tambe bo sa kuantu hende ta religioso den tur sentido, pero ta adorando robes. Pasobra miéntras ku mi tabata pasa dor di boso suidat i tabata opservá e ophetonan di boso adorashon, mi haña tambe un altar ku inskripshon aki, Na un Dios deskonosí. P'esei loke boso ta adorá den ignoransia, Esei mi ta proklamá na boso awenochi. Esei el a bisa nan, e ta proklamá na nan. Hopi be nos ta adorá den ignoransia di kustumber, di kultura, di mama i tata. Pasobra ta semper nos a adorá asina i ke abo ta bin bisa? Echo diesshete bintikuater, E Dios ku a traha mundu i tur kos ku ta den dje, siendo Señor di shelu i di tera, no ta biba den un tèmpel traha ku man. Melvin a bisa algu bon awor ei, kaminda el a bisa pa nos ta einan. Awe akinan a bira su tèmpel. Dios su spiritu santu ta aki den, huntu ku nos. Pasobra e no ta biba den un tèmpel traha ku man. Anto hende keda pa tradishon, si bai sinta den misa, segun e ke sinta den misa, ke abri e Beibel na un salmo, ke yen koko kere ke ta bin kla asina. Puru mentira di diabel. I e no ta wòrdu sirbí dor di man di hende, komo si fuera e tabata tin mester di kualkier kos, komo ku e mes ta duna tur hende bida i rosea i tur kos. I for di un sanger, wak aki ta pone bai prinsipio, versíkulo 26, el a traha tur nashon di hende pa biba na unda? Riba henter mundu. E un nashon di hende ta Adam. Pasobra fe Adam, el a saka un repchi, traha Eva. Anto despues di ku Adam, abo ku Eva sigui traha hende bai. Bunita no, kreashon ta hopi dushi, bo sa. Anto versíkulo 27 bisa, pa nan buska Dios, si di algun manera fulano nan por hañ'é, maske e no ta leu di kada un di nos. Rumannan ta kere ku bishitantenan ku Dios ta leu fo'i nos? Dios ta seka nos. Pasobra den dje nos ta biba i ta move i ta eksistí. Manera algun di boso mes profeta, poetanan a bisa, pasobra nos tambe ta su desendensia. Anto ku tur rèspèt pa tur hende su kerementu i religion ku a wòrdu siñá pa nos mayornan, i tambe fundadornan di religionnan. Masha hopi fundador di religion tin. Pero Scritura Santu ta bisa, No tin salbacion den ningun otro nomber. Anto wak ku e ta kompar'é aki. Riba kiko bo mester build up bo bida? E ta esun ku boso e trahadónan a rechasá, ma ku a bira e piedra di skina prinsipal. Ku men henter nos bida nos mester build up e huntu ku Kristu. Anto si nos ta built up huntu ku Cristo, nos a kuminsá bida eterno ya riba tera kaba. I no tin salbacion den ningun otro. Ni den Mohamed, ni den e rabinan hudiu, ni den Papa awoki Francisco, Niun, ni den Wilson di di ni Wilson di General Conference Adventista. E di e úniko ku tin salbashon den dje ta Cristo Jesus, pasobra no tin bou shelu di ningun otro nòmber ku a wòrdu duná na hende pa medio di kual nos mester wòrdu salbá. Tin un dicho masha konosí mundialmente, Tin hopi kaminda ku ta hiba na una? Na Vaticano. Cual ta e ciudad babilónico? E ciudad di confusion. Como sede cristian, reconoce pa mundo. Fervelo. Proverbio dieskuater diesdos ta bisa, Tin kaminda ku ta parse bon na hende, pero su fin ta kaminda di destrukshon, kaminda di morto. Jerusalèm. Ta e sentro di adoracion berdadero. Dicon? Riba tera. Ta Dios a bisa einanan e ta wordo yamá e ciudad dje gran Rey, kende ta nos Señor di cielo. Sin embargo, Hesus a bisa e muhé, Na Jerusalèm mes boso ta adorá loke boso no konosé. E di lo yega dia ku ni na Jerusalèm ni riba e seru akí boso lo no adorá e Tata. Boso ta mira kiko ta pasando aya na Jerusalem? Bo ta kere ku hende por ta poko dia mi a bisa un hende no, si Dios ta ku nan masha dia kere a kaba. Nan ta mata hende, mata mucha, mata kiko, kersa, si si mi tin di kaba ku nan, mi tin di kaba e guera, mi tin e guera ta kaba ke 250 dia kaba ta bai. Poblacion mundial cristian, Isaías kuater un ta bisa, Den e dia ei shete muhé lo gara man di un hòmber. Shete ta perfekshon, shete ta totalidat. Muhé ta representashon di iglesia. E totalidat di iglesianan kristian ke tene man di un hòmber. Kua hòmber? Jesucristo. Nan ta bisa nos lo kome nos mes pan i bisti nos mes paña, solamente laga nos karga bo kristian. Tur hende ta kristian. Pero ta biba cristianismo? T'esei te ora e nan yama nan cristian. Cristian ta un práctica. Den Hecho nan a bisa nan bintiseis, diesun bintiseis, ta promé be ku nan a yama e siguidornan di Hesus cristian. So nan a mira ku nan tabata sigui Hesus su pasonan. Awe, maske nos ta mundu ta un tercer parti di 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 mundu ta cristian, pero cuantu ta sigui e den spiritu y berdad? Anto nan ta bis'é, Kita nos bèrgwensa sí. Sí, nos ta bai kaba. Kita nos bèrgwensa. Finalmente, rumannan, nos mester sa ku e pakto a wòrdu hasí na Abraham, di kual Jesucristo a bini for di dje, segun e simia primintí den Galatas 3, 16. E ta bisa ku ami lesele, nos ta bai serando. Nos ora bai laga nos. Galationan 3, 16. Esei, kore bai laga mi. Un di boso aña el a rese pa mi. Sa tin be kompai ta kore bai laga mi sa. Ke ta bisa? Awor e promesanan a wòrdu hasi na Abraham i na su simia. E no ta bisa na e simianan, komo si fuera e ta referí na hopi, ma mas bien na un, i na bo simia, esta, Kristu Hesus. Finalmente lo mi ke lesa Eklesiastes 12, 13 i 14. Ora nos bin otro siman mi ta splika un tiki mas di kultura, religion, kustumber, etc. Eklesiastes ku den otro Beibel ta Predikador. 12 versikulo 13 i 14 ta konklushon. E ta bisa asina aki, E konklushon di tur loke ku a wòrdu tendí Awe ta esaki, Teme Dios i warda su mandamentunan, pasobra esaki ta aplikabel na kada persona. Pasobra Dios lo trese tur echo na huisio. Tur kos ku ta skondí, sea bon òf malu. Ku bon Dios por bendishoná kada un di bosan ku ta tei awe nochi, awe tardi, drentando den anochi. Ora bai laga nos, pero tin un par di kos ku bo ta haña sa di nan otro siman ku poder di Dios, sí? Bisa no. Sí. Apesar di ku Dios a hasi e pakto kon Israel, kon los hudios, Sí. nan mester tambe repentí. Amèn. I buska Kristu tambe, man'é ruman Jan a bisa ku ta Kristu. E esun ku nos tin ku wak, nos mester busk'é. Pasobra nan mes a apartá, manera Ruman Yanga tabata bisa, e kambio ku hende ta hasi den e rekerimiento divino, Amen. E tambe nan a apartá. Juist. Nan a entregá Kristu. Apesar ku nan Dios a bis'é ku ku. E ta bendishoná. E ta bendishoná tòg nan a apartá i nan mester entregá su bida na Hesus. Nan no a keda manera Dios a pidié pa hasi. Amèn. Esei mi tabata ke bisa. Loke ke ruman a bisa ku apesar ku Dios a yama nos Pa nos por represent'Ele, nos mester represent'E dignamente i loke Israel den su totalidat no hasi'Ele. Exacto, pa nos Tende bon bon. E ruman ta bisa pa nos no kere ku te ainda nan ta e yunan di Dios. Pasobra yunan di Dios lo bo mester bira. Anto ta pasobra Dios a yama bo, outomátikamente bo ta yu di Dios. Esei nos lo haña sa den e próksimo kosnan ku lo bai bini. Hopi kontentu ku boso a por ta tei. Nos tabata tin un par di un par di inkombinensia den e promé parti aki, pero mi ta spera otro siman ku poder di Dios nos ta mas na ora anteor ei ku nos por plama un par di kos mas tambe. Kada bes ku bo bini e seminario aki bo ta haña sa i komprondé realmente kiko ta nifiká di ta religion, kustumber, kultura, etc. Pa bo por lòs i para firme i no kontaminá ku religion, kustumber i kultura. Ku bon Dios bendishoná boso kada unu i mi ta bai hasi un palabra di orashon pa boso por bai kas huntu ku e angelnan. Hermana, bo ke, bo ke hasi un palabra pa mi? Bin ser'é pa mi.